Taylan, Kids in the Kitchen'la ilgili çok sorular alıyoruz. Türkiye'de bir ilk olan, hatta İngiltere'de bir ilk olan Kids in the Kitchen'ı gel birlikte anne ve babalara anlatalım. Evet, anlatmamız gerek çünkü hala insanların akıllarında bayağı sorular var. Evet. Kids in the Kitchen neden başlayalım Evet. istiyorsan, nedir? Aslında Kids in the Kitchen şu, beslenme davranış değişikliği ve sağlıklı beslenme eğitimi. Çünkü biz beslenme davranış değişikliğini çocukların hayatına geçirdiğimizde, yani bize geldikleri nokta ile bizden ayrıldıkları nokta arasında gerçekten her türlü besin grubunu ve ne yapmak istediklerini öğrendiklerinde hayatlarına sağlıklı beslenmeyi de geçiriyor. Biz bu eğitimi veriyoruz. Bizim aslında yaptığımız tam bu. Yanlış anlamalara sebep olan bir ismimiz olabiliyor bazen. Dilersen ne olmadığımızı da söyleyelim ve bunun yanında bir de Kids in the Kitchen ismi nereden geliyor onu paylaşalım. Kids in the Kitchen aslında bizim bir yemek kursu olduğumuz izlenimini oluşturabiliyor ya da biz zayıflatıyoruz çocuklarını zannediyor veliler, ama ikisi de değil. Aslında biz sağlıklı beslenmenin mutfakta olduğunu biliyoruz. Zaten mutfaktan gelişen bir sistem olduğunu da biliyoruz. İşte o sistemi çocukların hayatlarına sokarken o sistemin içine zaten girecekler çocuklar, onu öğrendiklerinde kendi seçimleriyle, kendi varlıklarıyla mutfağın içine girecekler. Biz bütün bu bütünü düşünerek Kids in the Kitchen koyduk. Yani zannetmesin ki veliler biz onlara yemek dersi veriyoruz ya da bir takım beslenme programları vereceğiz, onların doğrultusunda diyete girecekler, öyle bir şey yok. Evet, biz kendi kendilerine yeter çocuklar yetiştirmeye çalışıyoruz. Evet. Sağlık konusunda, beslenme Aynen. konusunda. Bu da zaten mutfaktan geçer diyorsun. Pekala, bunu nasıl yapıyoruz? Ya bunu çok güzel bir sistemle yapıyoruz. Biz aslında didaktik sistemden uzaklaşıyoruz. Yani rol model olsun diyoruz ya anne ve babalar. Önce anne ve babayı ele alıyoruz. Çünkü anne ve baba eğer bu işi istemezse o sistem aile içinde gelişmez. Sadece anne, sadece baba değil. Biz ebeveyn olarak çağırıyoruz ebeveyn seanslarına. Onda önce anne ve babayı ne öğrettiğimizi, nasıl öğrettiğimizi, bu sistemin içinde nelerin olduğunu öğretiyoruz. Sonra çocuklarını davet ediyoruz ve çocuklara 5 temel besin grubunu aslında dramayla, dokunarak, tadarak, hissederek, ama bunları yaparken de hayatın içinde örneklerle veriyoruz. Yani bizim söylediğimiz şey havada kalmıyor. Belki bir sandviç yapıyor öğrendikleriyle. İşte peyniri kokluyor, meyveyi kesiyor, ondan bir smoothie yapıyor gibi. Bazen ceviz oluyor, bazen balık oluyor. Yani aslında beslenmenin içine tüm varlığıyla giriyor. Dramatize ederek öğreniyor. Bizim sistemimiz bu. Peki anne babalar çocuklarını buraya getirmek istiyorlar. Yani önlerinde getirmemeleri için herhangi bir engel var mı? Onları durduran, onları ikinci kez düşündürten herhangi bir şey olabilir mi? Bence şu bilmemektir ilk engel. Yani anlamamaktır, ne yapıyorlar demektir, ama şunu öncelikle söyleyeyim. Ben 30 yıldır yapıyorum bu mesleği ve gerçekten bu sistemin sadece değişebilmesi için, yani insanların hayatları boyunca kiloyla uğraşmamaları, kilodan kaynaklı sağlık problemleriyle uğraşmamaları, var olan sistem içinde de işte konsantrasyonlarının artması, öğrenebilirliklerinin artması, doğru şekilde bir takım şeylere, immün hastalıklara karşı durabilmesi için sağlıklı beslenmenin hayatları içinde olmalarını fark ettim. İşte bu fark edişi anne ve babaların da fark etmesi lazım. O ana kadar bir direnç olabilir. İkinci direnç de bence evin içinde bir takım şeyler değişecek. Anne belki böyle bir tatlı bağımlısı veya baba çok fazla beyaz makarnayı seviyor veya hepsini akşam yemekten sonra oturup deliler gibi kuru yemiş yeme alışkanlıkları var. Şimdi çocuklarına biz diyoruz ki model olun ve bunu bir sistem içinde yapın. Ama bunu yaptıkları zaman kendi hayatları da değişecek. Bunun bir direnci de olabilir. İşte aslında bunların hepsinin genel yaşama sistemini değiştireceklerini onlara empoze etmeyi başardığımız zaman bence hiçbir engel kalmayacak diye düşünüyorum. Aslında burada anne babaları yalnız bırakmıyoruz değil mi? Ebeveyn seansının içinde onlara rol model olduklarını hatırlatıyoruz ve onları cesaretlendirici bilgiler de veriyoruz. Dolayısıyla bize güvenirlerse, o ilk adımı atarlarsa, gelirlerse arkasını bize bırakabilirler gönül rahatlığıyla. Tabii yani bu şöyle bir şey. Biz nasıl yüzmeyi öğretirken çocuğumuza biraz zorluk çekiyoruz ve sonra da akabinde ne yapıyoruz? Yüzebileceği ortamlara götürüyoruz. Bisiklete binmeyi öğretiyoruz, bisiklet alıyoruz. Şimdi anne baba bu sistemi öğretirken biraz zorluk çekecek. Her şeyde olduğu gibi okuma yazmayı da öğretirken zorluk çektik çocuklarımıza, ama sonra kitaplar aldık hepsini. Ama biz orada bırakırsak, yani bisikleti almazsak, yüzmeye götürmezsek, kitabı almazsak sadece öğrettiğimizde kalırız. Biz kendi içimizde sistemi tekrar denetliyoruz. Bir yıl içinde aileleri tekrar çağırıyoruz. Soru cevap şeklinde soruyoruz, arıyoruz ve mümkün olduğu kadar yeniliyoruz kendi içimizde bilgilerimizi. Biz üstümüze düşeni yapıyoruz. Bir zahmet anne ve
ve babalarda yapsınlar ki ileride obeziteyle uğraşacakları, diyabet olacakları, işte kolesterolü yüksek veya kilolu olduğu için psikolojik problemler yaşayan çocuklarla hayatlarını geçirmesinler. Yani biz aslında onlara diyoruz ki gelin rahatlayın, biz size yolunu gösteriyoruz. Tercih onların. Evet. Aslında anne babalarımız buna çoktan hazır. Çocuğu bisiklete binsin diye bisiklete binmeyi öğrenen o yaşta anne babalarımız yok mu? Ya da kayak Tabii, tatillerine tabii. giderken ben de çocuğumla birlikte kayabileyim diye kayak öğrenen büyüklerimiz yok mu? Oradan yola çıkarak aynı şeyi beslenmeye de uygulayabilirler. Peki son bir şey söylemek istesen, son bir mesaj vermek istesen anne babalarımıza. Boşuna beklemeyin. Bazen insanın burnunun dibindedir çözüm. En çok ailenin bir araya geldiği yerdir yemek masası. Ve aslında yemek masası da mutluluğun tam kendisidir. Yani onu biz size en doğru şekliyle sunacağımızı öneriyoruz. Daha ne bekliyorsunuz o zaman? Yani benim söyleyeceğim şey bir bilim insanı olarak bu olur ancak. Size bilimsel kaynaklı bir gerçeklikten söz ediyoruz. Sadece farazi bir gerçeklikten değil. Onun için ben bilinçli anne ve babaları bizim içimize çağırıyorum. Buyursunlar gelsinler, biz de çocuklarını sağlıklı besleyelim. Mutlaka en kısa sürede bekliyoruz. Müthiş bilgiler, çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Hala sorusu olan ailelerimiz olursa, anne ve babalarımız olursa o zaman da bize istedikleri yerden ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşabilirler, web sitemizden ulaşabilirler. Ulaşmak çok kolay. Hepinizi bekliyoruz en kısa sürede.